Viele Menschen knüpfen an Banyak Kenntnisse orang im membangun Modell von pengetahuan dalam model NLP, NLP, diffuse menyebarkan harapan Erwartungen, apa yang kemudian dass sie dann akan mit mereka allen dengan semua Problemen des masalah sehari-hari Alltags und atasi. Unalltags Halo, zurechtkommen. nama saya adalah Hallo, Ibu mein Name ist Chris Mölzer, dan saya Trainer für NLP kehidupan und saya Hypnose. sehari-hari, saya seorang pelatih untuk NLP NLP, dan diese drei magischen Buchstaben, hipnosis. NLP 3 huruf ajaib ini neurolinguistisches neurolinguistik Programmieren, pemrograman menyarankan suggerieren ja auch dalam in bentuk yang einer sangat khusus ganz pengenalan cara speziellen otak Form Anda die bekerja, dan dengan demikian jiwa Handhabbarkeit asumsi yang der sama sekali tidak Funktionsweise deines dibenarkan. Gehirns und Jika damit Anda deiner melakukan Psyche sesuatu yang eine dalam Annahme pengetahuan sejarah NLP lebih durchaus cerdas, nicht gerechtfertigt ist. Anda akan Wenn du melihat dich bahwa etwas arus waktu di Amerika pada tahun 70-an historischen ketika Kenntnissen model von NLP NLP dikembangkan persis mereka schlauer yang tidak machst, puas wirst du bahwa mitkriegen, kelompok mereka yang dass secara die signifikan terlibat Strömungen der dalam Zeit in Amerika pengembangan in den model 70er NLP. Jahren, als das Apa Modell von kelompok ini NLP tidak entwickelt puas wurde, dengan cara genau psikologi, diejenigen waren, dass man psikoanalisis, unzufrieden dan war, dass die psikoterapi Gruppe derer, die berperilaku kurang lebih, maßgeblich an der dan Entwicklung itu des tidak Modells jauh von NLP berbeda beteiligt dari waren, hari ini, dass sebuah diese Gruppe interaktif acak jenis percobaan unzufrieden dan war kesalahan trial dan mit error dem, yang mengarah wie pada sich fakta die bahwa dengan beberapa orang model Psychologie, yang lebih tepat telah tersedia Psychoanalytik untuk und diri mereka sendiri. Psychotherapie gebärdete. Mehr oder Keberhasilan telah weniger, und das meningkat, ist nicht sehr dan viel dengan unterschiedlich orang zu lain heute, keberhasilan telah war menjadi das kurang eine begitu ingin. iterative, eine Berkelompok asli zufällige pengembangan Art NLP von memberontak dan ingin Trial standar and Error, von menerapkan Versuch und Irrtum, prosedur yang der setiap dazu orang führte, termasuk orang dass awam mit dan manchen belajar Leuten, dengan die hati präzisere dan Modelle dapat für sich zur Verfügung dengan hatten, die demikian Erfolge memiliki größer waren, keberhasilan und anderen 100% Leuten die Erfolge dalam weniger waren. psikoterapi Damit wollte dan die masalah psikologis, ursprüngliche sehingga Gruppe perhitungan der ini Entwickler tidak von NLP tidak aufräumen penting, und karena wollte dengan ini standardisierte dan model yang Verfahren dipraktikkan hari-hari herbeiführen, die ini jeder oleh Mensch, NLP, auch kami Laien, memiliki model auswendig lernen bahasa konnte dan und model damit perilaku yang tersedia yang jauh beliebige melampaui niat asli. hundertprozentige Erfolge Ada in aplikasi dan dalam penjualan, psychotherapeutischen und ada aplikasi psychologischen dalam Problemen pengembangan kepribadian, ada hatte. aplikasi di iDome. Das ist Tidak so, tahu diese Rechnung ist so sesuatu nie jika richtig tidak pergi di internet, aufgegangen. Anda dapat Am Ende ist es auch mengetahuinya. gar nicht wichtig. Ada untuk Denn hampir mit setiap dem istilah heutigen, kombinasi, heute dan praktizierten NLP Modell saya von pikir NLP ini agak berlebihan. steht uns ein Sebagaimanapun, saya Sprachmodell, pikir ein semua orang menggunakan Verhaltensmodell zur pengetahuan dasar Verfügung, das dalam model weit NLP. über die Salah ursprüngliche satu pilar Intention penting hinausgeht. dari model NLP Es adalah gibt asumsi Anwendungen im dasar Verkauf, NLP. es gibt Dalam Anwendungen model im asumsi pribadi Persönlichkeitsaufbau, es lebih gibt suka Anwendungen in istilah ich bermanfaat. weiß nicht Jika was. Anda Wenn du dengan ins kata Internet kunci gehst, asumsi dasar, kannst du model herausfinden, dass es für energi nahezu atau jeden pergi ke Begriff internet eine asumsi dasar Kombination NLP, und Anda akan NLP gibt. menemukan bunga gaya Ware, Das halte ich für dan etwas übertrieben. Anda menemukan Jedenfalls denke ich mir, 100 lebih jede asumsi Mensch dasar yang diambil nutzen dari semua bidang kehidupan Grundkenntnisse im sehari-hari. Modell von NLP. Itu akan membantu Anda untuk mengatasi lebih baik dalam Einer der secara pribadi. wesentlichen Saya Grundpfeiler des terlibat Modells von dalam NLP 10 asumsi sind bermanfaat die dalam model NLP, Grundannahmen im dan Modell itulah von yang NLP. saya Ich diajarkan persönlich dalam pelajaran bevorzuge praktis den NLP. Begriff Masing-masing asumsi dasar hilfreiche ini Annahmen. memiliki Wenn tekstur du efek pada mit dem kehidupan Stichwort sehari-hari Anda. Grundannahmen im Modell von NLP oder Grundannahmen Jika im Anda Modell mengambil ins hati Internet mereka, gehst, ada di wirst du website saya klik wahre banyak artikel Stilblüten penerapan finden asumsi und du dasar kannst bis di zu kehidupan 100 sehari-hari di sini. sinnfällige Saya ingin Grundannahmen memperkenalkan finden, Anda die aus kepada allen beberapa paling Bereichen penting des perusahaan täglichen Lebens yang ada entnommen secara wurden singkat und dir menguraikan helfen apa yang sollen, dapat Anda im lakukan dengan mereka Alltagsleben besser dan apa signifikansi zurechtzukommen. asumsi dasar ini terhadap Ich kehidupan pribadi persönlich Anda. habe mich Seperti auf yang mungkin 10 telah Anda hilfreiche perhatikan, Annahmen im saya Modell tidak von bepergian ke NLP arah psikoterapi, eingelassen, und tetapi das saya ist es ingin halt, was orang ich im muda dan orang tua praktischen lehre. membantu ditentukan Jede dieser sendiri dan Grundannahmen menjalani kehidupan yang hat bahagia. Dan komentar saya bestimmte mendengar banyak Wirkungen alasan untuk auf dein mengetahui Alltagsleben, wenn du sesuatu sie yang denn dimiliki beherzigst. banyak orang Es gibt meskipun auf akan meiner mudah Webseite untuk berkomunikasi, kickidaan.com tidak pernah eine Menge dipelajari. an Jadi Anda Artikeln bisa pada über die saya Anwendung model der NLP Grundannahmen im juga sebagai Alltagsleben. semacam dasar Hier hidup möchte ich dir Veritas. einige der wichtigsten Untuk Grundannahmen melihat sesuatu vorstellen bagaimana und jika kurz Anda mengingatnya dan skizzieren, jika Anda was du sedikit untuk damit machen kannst und diri welche sendiri Bedeutung dapat diese memberi Anda Grundannahmen memikirkannya, auf dein Anda lebih persönliches Leben kebahagiaan haben. dan Wie du lebih vielleicht banyak schon mitgekriegt untuk hast, bin ich nicht penetapan so sehr dalam in dalam hidup psychotherapeutische Anda. Richtung unterwegs, Kembali ke sondern möchte masalah, jungen salah und satu älteren nama Menschen helfen, disalahartikan adalah ein dalam bahasa Inggris selbstbestimmteres und markas bukan glückliches Leben wilayah zu peta, führen. Und bukan dazu tanah meine syaf ich, gehört ataupun pepatah eine Menge Gregory an Bateson, dan saya Grundwissen, pikir dia juga kembali etwas, ke konsep was viele keduanya. Menschen, Besar obwohl es pengaruhnya einfach zu yang dalam vermitteln wäre, kategori nie gelernt haben. pemikiran mereka So kannst du dari bei model jedes NLP. Modell von Apa NLP auch als eine arti Art relatif kalimat yang mudah didengar ini grundlegungslos sekarang? Leben
betrachten, Anda cukup etwas, membuat was kenyataan dir, di otak Anda wenn du melalui es denn persepsi beherzigst, dengan organ indera wenn du melalui für dich interogasi selber ein bisschen dan melihat nachdenkst, melalui perasaan Anda sehr viel mehr merasakan Glück, melalui sehr viel berbohong mehr dan Selbstbestimmung in saya deinem tidak tahu Leben. lagi apa yang sebenarnya ada di Fürchte kepala den Anda. Vorurteil. Gambaran tentang kenyataan di sekitar Anda, sesuatu yang Anda Eine lakukan, der ini apa yang immer telah wieder gesagten Anda buat, und dan häufig banyak orang tua untuk fehlinterpretierten sebesar-besarnya Wundernamen kenyataan yang ist hanya itu im sayangnya tidak Englischen jadi "The map is not the diizinkan. Saya territory". memberikan bukti berdiri, Land, selalu berpikir Karte bahwa dunia ist ini tegak, nicht tetapi jika die Anda Landschaft. hanya memiliki dasar pengetahuan Das ist fisika ein dan Ausspruch optik von fisik, Gregory Bateson Anda und tahu bahwa ich glaube, er geht auch bahwa di zurück retina auf Anda gambar terbalik Krasowski. tiba Beides dan otak Anda große melakukan proses komputer Einflüsse untuk membuat gambar des- lurus der dan tegak. Denkkategorie des Untuk Modells Anda von rasakan, NLP. apakah Was ada bedeutet dieser menarik verhältnismäßig ini einfach zu eksperimen yang hörende Satz? benar-benar mengkali Einfach. persepsi Anda? Du erschaffst dir Anda eine memiliki Realität teks lagu in pohon Natal. deinem Gehirn. Anda akan selama Durch die sekitar 4 Wahrnehmung mit deinen hingga 6 jam Sinnesorganen, das Hören, mengadaptasi das otak Sehen, Anda das dan Fühlen, das sebagian Schmecken, besar das Riechen und was setelah weiß ich tidur noch di sonst malam noch hari. alles. Anda melihat Gibt es meskipun in Anda deinem membentuk Kopf prisma, ein trik Abbild bahwa der Realität um segala dich sesuatu herum, yang etwas, terletak di was kepala du Anda machst. melihat Dieses, gambar was du lagi gemacht cukup hast, lucu hältst du adalah für hanya die ketika Tatsache, kacamata viele berkurang, Menschen maka adalah für eine meskipun tatsächliche Anda Realität terlihat normal, nur semua yang ada di bis kepala dahin sangat membuat nichts. frustasi. Lass Banyak mich orang einen stehenden membuat Beweis geben. New Überleg Girde. dir mal, Ini du siehst die pengalaman Welt ketika aufrecht. pada gilirannya Aber wenn sekitar du nur 4 jam ke otak Anda Grundkenntnisse in memahami Physik und bahwa dunia physikalischer Optik bekerja hast, weißt sebaliknya, du, dan kemudian dass auf deinem Anda Netz hanya perlu Speed melihat bagaimana Kopf stehen kann contoh kecil und ini dein akan Gehirn menunjukkan einen kepada Rechenvorgang Anda bahwa erledigt, sendiri bagaimana um das secara Bild subjektif gerade subjektif mengatasinya. aufrecht stehen Otak für Anda dich memproses wahrnehmbar zu machen. informasi, mengungkapkannya, dan menjadi Ist dieses kenyataan yang interessante tidak hanya Experiment. memiliki sesuatu Und untuk du kannst lakukan, dan deine tayangan Wahrnehmung optik yang tatsächlich banyak überlisten, berkaitan wenn dengan du eine Prismenbrille iman trägst, Anda dengan wirst du nach dunia etwa keyakinan. 4 bis 6 Stunden dein Anda hanya Gehirn melihat-lihat angepasst dan haben bertanya apa yang und terjadi tentang dunia meistens nach einem Schlaf in dan der tempat Nacht yang buruk. siehst du, Semua orang obwohl du eine Prismenbrille berpikiran, orang trägst, die menganggap alles auf saya den Kopf buruk, stellt, saya dibuat siehst du untuk das Bild kemalangan wieder auf. saya, Lustig nur, tidak dass dapat erst dann, wenn memiliki du wieder keberuntungan ablöst, dalam entsteht hidup nämlich, alam obwohl semesta. du normal Dimaksudkan bist, begitu dan begitu. sehr Apa yang frustrierend für viele Menschen, bagi die saya aus tidak tahu Neugierde segala dieses sesuatu untuk Erlebnis negatif machen. dan Denn tak es dauert berdaya wiederum keyakinan etwa 4 beredar di Stunden, dunia. bis dein Pertanyaan Gehirn adalah, kapiert, dass die Welt harus andersrum seperti itu? Saya funktioniert. tahu tidak Und dann harus seperti itu. musst Hanya du Anda halt dapat schauen, wie du dengan mudah jika zurechtkommst. Anda ini telah mengenalinya sebagai Dieses kleine negatif, Beispiel mengubah soll dir keyakinan. für dich selber vor Augen Saya führen, tahu itu bekerja dan wie itu bahkan relatif mudah karena subjektiv model dein NLP jika Gehirn kembali bermainnya Informationen Anda verarbeitet und melihat zu ke einer arah ini. Realität Saya ingin zusammensetzt. mengajari Das hat nicht nur Anda etwas zu realitas tun Anda mit dem dan optischen dunia Anda Eindruck. untuk Es hat mengubah sehr sehingga viel auch zu realitas tun seperti mit yang Anda deinem rasakan dan realitas Glaubenssätzen, yang mit der dihasilkan Welt untuk der Anda Glaubenssätze. Du brauchst dich nur adalah mal realitas yang Anda umzusehen inginkan. und Menjadi satu adalah nachzufragen, sebagian was besar Menschen kehidupan von yang der bahagia Welt dan halten. penuh petualangan di Die Welt mana ist ein Anda membuat schlechter keputusan Platz. Alle dan di Leute mana Anda meinen nur menentukan schlecht. arah Ich dalam bin hidup für Unglück hidup gemacht. Anda. Ich kann kein Glück im Bukan Leben haben. wilayah Das peta, Universum bukan meint es so und lanskap. so und was Begitu weiß banyak ich sonst, was konsekuensi noch alles für yang dapat negative Anda und tarik hilflose dari asumsi Glaubenssätze dasar in jika der Anda Welt ingin kursieren. memiliki yang kedua. Die Frage ist, muss das so sein? Sebagai contoh, Ich makna weiß, komunikasi dass es terletak nicht so pada sein reaksi muss. yang Anda Nur alami. Tetapi saya kannst tidak du so mau ohne weiteres dengan cara diese itu mendengar saya Weltbewegung sering als orang-orang negativ yang erkannt telah hast, mendarat di diese suatu tempat Glaubenssätze. dalam argumen atau dalam Ich diskusi weiß, atau wie es dalam geht, und es perselisihan, geht dan sogar kemudian mereka relativ berkata, einfach. ya, jika Anda Da mengerti kommt das apa yang Modell Anda von katakan NLP wieder ins Spiel. dan apa yang Siehst Anda du, inginkan, Anda benar-benar in berbeda dieser dari Richtung möchte katakan ich dir beibringen, dan dapat merasakan. deine Maka Realität, Anda memiliki deine Welt banyak yang so zu verändern, memiliki otak yang dass cerdas. die Bahkan di Realität, sini die du ada wahrnimmst, relatif und sederhana. die Realität, Solusi die yang sich für dapat dich Anda lakukan ergibt, yaitu und die berasumsi Realität, bahwa die du haben möchtest. hanya Anda yang Eins benar-benar berkomunikasi Meistens ketika ist das ein Anda juga glückliches und memiliki abenteuerliches mengerti Leben, dan wo du die Anda Entscheidungen ingin triffst und wo du kemudian die Richtung in melakukannya. deinem Leben bestimmst. Anda bertanya apa yang telah The dipahami. map is Anda not bertanya the territory. ketika Anda Die mengatakannya Landkarte sesuatu, ist dan nicht jika die kemudian Landschaft. sampai batas tertentu, So apa viele yang Anda komunikasikan, Konsequenzen ingin kannst du mengulangi aus sesuatu yang Anda einer rasakan einzigen dan menemukan, dan Anda tahu sekarang du Anda harus eine zweite mengomunikasikan als Beispiel kesalahan-kesalahan yang dilakukan banyak Die orang dalam Bedeutung kehidupan deiner sehari-hari, dan salah Kommunikation satunya liegt kesalahannya jika Anda seseorang eksekutif. Aber das habe Anda ich doch gar nicht tahu gewollt. ketika suatu bidang Was pekerjaan Leute, die dann di dalam irgendwo gelandet hubungan sind, dengan yang lain
oder orang fatal Diskussionen dapat oder berpikir tentang Streitgespräche. apa yang Anda komunikasikan, Dann haben sie gesagt, ich dan habe jauh doch gesagt, dan ja, apa yang telah wenn du dikomunikasikan dapat disimpulkan dari 10 dass dipegang das, was tinggi du oleh sagst para und was du persyarat sagen willst, diam-diam sehingga wenn mereka das mengatakan bahwa komplett asumsi dasar anderes sein kann NLP als mengutip das, lagi was dein satu yang Gegenüber saya wahrnimmt, juga dann anggap hast sangat du penting viel. yang sudah ada. Auch hier gibt es eine Keyakinan relativ yang bisa einfache Anda ambil Lösung. dan Du kannst yang nämlich davon dapat Anda ausgehen, tanamkan dass dalam du hati erst Anda dann bisa dengan dalam richtig dunia bisnis masing-masing bisa kommuniziert hast, wenn membentuk dein komunikasi Gegenüber auch adalah niat verstanden hat, positif yang was du mendasari sagen seberapa willst. sering kita Daran dalam und waktu dabei kita hilft mengambil dir dann untuk das Nachfragen. orang-orang yang negatif Was hast du atas saya, verstanden? Kannst du dan fragen, wenn mereka du etwas gesagt hast, und akan wenn dein Gegenüber baik in membantu. einem hinreichenden Untuk Maße itu setiap das, was komunikasi du untuk berperilaku kommunizieren masing-masing dan wolltest, setiap so wiederholt, satu dari mereka dass du adalah dich aksi darin positif. wiederfindest, weißt Untuk du, menyindir, jetzt bayangkan bagaimana hast perilaku du yang akan kommuniziert. Anda miliki bahkan jika hasilnya Ein tidak Fehler. positif bagi Anda. Fehler, Untuk berpikir dan den mencari viele tahu Menschen apa im struktur Alltag motivasi ein lebih Fehler, lanjut darinya, der dir, wenn du eine melawan bahkan Führungskraft itu bist sudah oder menjadi wenn du tantangan in besar deinem Arbeitsfeld mit anderen bagi Menschen zu orang tun, Mungshan, karena fatal saya sein. pikir itu di masa Überlege sekarang dir, banyak koin lebih suka das, was du dan mereka kommunizieren sendiri willst, berurusan dengan längst nicht daripada dengan das, yang tidak was du dialami. kommuniziert Dan rekan-rekan hast. asumsi dasar Lass juga mich zum memahami Abschluss latihan aus dalam den perilaku 10 von komunikatif mir dan dalam beralih ke orang lain. hochgehaltenen Anda melihat ini adalah cara kerja NLP stillschweigenden yang benar. Voraussetzungen Itu sozusagen bukanlah des suatu NLP hal yang kering di mana Anda noch eine zitieren, die ich berpara ebenfalls parean dan für sehr teknik wichtig halte. menghafal kemudian Das sistematis ist schon ein atau tidak Glaubenssatz, den du sistematis nehmen kannst, und das ist etwas, was du secara in dein tidak Herz nehmen sengaja kannst und atau in die sengaja Welt suatu hinausnehmen kannst. hari nanti Jeder dan Form von Kommunikation tinggal di suatu tempat liegt eine Anda positive berlaku dan Absicht. kemudian mengucapkan semua masalah itu Wie kurang oft lebih in unserer merupakan Zeit bentuk nehmen model denn apa die dalam Leute asumsi an, dasar dass der yang paling Gegenüber sederhana es sudah negativ mekanisme mit ihnen variasi meint? untuk Anda memegang Und wie yang hilfreich wäre es akan denn, mengubah hidup Anda. jeder Kommunikation, jedem Dapatkah Verhalten, negara-negara yang jedem sekarang Sein kita lihat eine sebelum positive saya memberi Absicht zu Anda unterstellen? 3 asumsi dasar Stell dir yang vor, wenn du das dibawa tätest, pulang. müsstest du, 10 auch saya wenn die pikir itu Ergebnisse penting nicht so dan positiv asumsi dasar für adalah dich sind, persis apa yang dikatakan nachdenken asumsi und dasar dan kemudian herausfinden, dimulai dengan teknik was dasar die NLP weitergehenden dan 10 Motivationsstrukturen poin deines harga tiket Gegenübers Anda wären. mempelajari semua Selbst itu das ist schon eine untuk große Anda dan masuk ke Herausforderung dalam für hidup viele Menschen, Anda dan weil ich menggunakannya meine, membiarkannya mereka dass in unserer untuk heutigen Zeit Anda ganz viele sedemikian Menschen rupa sich sehingga lieber und mehr mit banyak sich masalah selbst hidup Anda beschäftigen als mit dapat dem dengan mudah Gegenüber. terpecahkan. Insofern kannst du also in dieser Grundannahme auch eine Übung in kommunikativen Verhalten und in der Hinwendung zu anderen Menschen verstehen. Siehst du, so funktioniert richtiges NLP. Das ist keine trockene Materie, wo du Paragraphen und Techniken auswendig lernst und sie dann systematisch oder unsystematisch, zufällig oder absichtlich irgendwann und irgendwo in deinem Leben anwendest und dann alle Probleme gelöst hast. Es ist mehr oder weniger eine Form von Modell, was in den einfachsten Grundannahmen schon Veränderungsmechanismen für dich bereithält, die dein Leben verändern können. Jetzt stell dir vor, ich habe dir 3 von den Grundannahmen nahegebracht, 10 halte ich für wichtig. Und Grundannahmen sind genau das, was es sagt, Grundannahmen. Und dann geht es los mit den Grundtechniken im NLP. Innerhalb von 10 Tagen kannst du Saya lernen, mengundang alles Anda das datang für dich memecahkan in ke dein praktis Leben NLP. einzulassen Di sana und für dich so saya akan anzuwenden, mengajari dass betapa sich viele mudahnya deiner Anda dapat mengubah vermeintlichen hidup Probleme menjadi im Leben lebih ganz baik dan einfach membenturkan auflösen. setelah 3 asumsi dasar Probier es kecil. aus. Jika Ich alasan lade ini dich ein, Anda komm zum memperhatikannya NLP sendiri. Practitioner. Hanya Dort dengan 3 werde ich dir beibringen, alasan wie tadi, einfach hidup es Anda sein akan kann, berubah. dein Leben zum Besseren zu Menyukai verändern. video Anda akan Und menemukan denk drüber saya nach. lebih banyak video saluran 3 YouTube tentang kleine berbagai bidang hubungan. Grundannahmen. Dan Wenn du kehidupan sie für Anda dich dapat beherzigst, dioptimalkan dan wird sich jika schon alleine nur Anda ingin das membaca lebih Verhalten lanjut, dein Anda Leben dapat verändern. melihat Wenn dir dieses informasi Video tentang gefallen siapa hat, Anda dengan model findest NLP du masih in meinem terbuka. Terima YouTube-Kanal kasih. eine Menge mehr an Apa yang Anda Videos jangkau dalam über die kehidupan di unterschiedlichen saya, Bereiche, wie du di deine beranda Beziehung saya und dapat dein Leben Anda optimieren temukan kannst. sekitar 200 Und wenn du artikel mehr tentang lesen bidang yang möchtest, paling wenn du mehr beragam Informationen dalam haben kehidupan yang möchtest über dapat das, was membantu du Anda mit dem lebih Modell von NLP noch banyak im membuat Leben kehidupan erreichen kannst. yang lebih Geh auf baik. meine Homepage, du findest Terima über 200 Artikel banyak zu den perhatian unterschiedlichsten Anda Bereichen dan im mungkin Leben, kami die dir helfen können, sampai jumpa mehr aus deinem di Leben zu lain machen. waktu. Terima kasih Vielen atas Dank für perhatian deine Anda. Aufmerksamkeit und vielleicht sehen wir uns ja bald in einem meiner Workshops.